Ok tsoom phooj ywg na, tuaj de txiv qaum deb kawg kiag na. Hav zoov li hav zoov xwb, muab laub rau hav zoov mas xeem khaws dim nab es mus tsev lawm tsoom phooj ywg na. Dej nyuaj kawg nkaus ua ntej tau ntau npaum no. Nkag txhua txhua lub dawm txhua lub hav mas thiaj laib npaum no. Txiv qhov ntau tiag tiag, leej twg xav tau hu tau na tsoom phooj ywg na. Cov txiv koj tag puas laib ib hnab mas? Xyooj, tag no cov txiv koj puas laib ib hnab? Nyob zoo tsoom phooj ywg na, xws li pab kwv tij no tuaj mus de txiv qaum deb kawg nkaus na. De ib hnub tas no mam li los faib qhov no na tsoom phooj ywg na. De txiv qaum deb kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Pab phooj ywg no de txiv qaum deb kawg nkaus tsoom phooj ywg na. Qhov no ces tsis muaj neeg tuaj txog li ntag na. Qhov no ces deb kawg nkaus li, tsis muaj neeg tuaj txog li. Txiv qaum kuj muaj ntau kawg nkaus tab sis mas lawv kuj ev tas ces kuj tshuav hnab puav xws li no ces peb tuaj sib pab sib faib ev tsoom phooj ywg na. Tsoom phooj ywg na, txom nyem kawg nkaus na, tuaj de txiv qaum deb kawg nkaus. De txiv qaum deb tshaj plaws na. De pem tej roob huab dawb pem ntag los, los txog tsoom phooj ywg. Tseem yuav sib faib ev mus tsev ntau kawg nkaus li. Tam no xws li ib hnab na, ho tom no ib hnab thiab, ces tseem yuav sib faib ev mus tsev tsoom phooj ywg na. Ib pliag kuv coj nej mus saib na, kuv yuav mus hla ntau tus niam dej thiab ntau lub dawm zeb kawg nkaus tsoom phooj ywg na. Ib tsoom phooj ywg na, faib tag nrho ntawm no ces yuav npaj siab tawm mus qhov no lawm nrad no na, qhov no lawm nrad ces yuav hla ntau tus niam dej thiab ntau lub dawm zeb kawg nkaus tsoom phooj ywg. Ib tsoom phooj ywg na, tuaj de txiv qaum deb kawg kiag thiab, es hnyav tiag tiag lawm. Ib leeg ib hnab tus ua ntej puag tod na. Tuaj ces taug qhov cov nyuj qhov cov twm tuaj xwb mas, nplua thiab los nag thiab tsis tsuag tsuag xwb mas, nyuaj nyuaj kawg nkaus ib tsoom phooj ywg. Tsis paub hais li no tsoom phooj ywg na, khwb tiag tiag. Es txiv qaum hnyav thiab, mus kev phem kawg nkaus tsoom phooj ywg. Mus txoj kev ces mus nkaus li nej pom no xwb na tsoom phooj ywg na. Ib tsoom phooj ywg, qhov cov nyuj qhov cov twm kuv hais nej ces zoo li no tiag, ua qib ntais cuag pas liaj na tsoom phooj ywg na. Tuaj mus khwv nyiaj nyob qhov tuag sab tod ces npaum no tsoom phooj ywg na. Txoj kev ces qias neeg npaum nkaus no, khwv tshaj plaws tsoom phooj ywg. Es txiv qhau hla dej nyuaj kawg nkaus tsoom phooj ywg Hmoob. Nej saib na, Hmoob lub neej mas tsis dog dig kiag li na tsoom phooj ywg na, hais mas tseem hais na. Es txiv qhau hnyav npaum no tseem hla dej thiab na, nyuaj kawg nkaus. Xyov yuav ua li cas lauj.